su ver, çok mu zor? Vicdanlı ol be lanet. Anlamak istemiyorsun ama bütün bu canlar sana bana emanet. Lan bir düşün, soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun. Dilini anlayan kimse yok, hep tehlike, hep felaket, hep afet. Kazanamazlar ya yaraya rastlarlar, Adem'e bir türlü yaranamazlar. Vicdana bakar paraya bakmaz, toplayıp ormana atmak çözüm değil. Bunlar kurt değil ormanda, kendi başlarına yaşayamazlar. Onları sen savun, onlar kendi